Ro hami horong ni hulahula ni anakkonnami laho pasahathon ulos samot. Asa mansamoti na uli na denggan angka las ni roha angka tua tu joloan on. Asa baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe amang, gabe. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho ale Silasapo, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribo. Mangido. Horas, horas. Jadi dos ma tahinta. Sinaung manjalo pasupasu parbogason ni anakmu, i ma helanami, borunami, i ma parumaenmuna. Jadi, ito, ro do hami mamboan ulos pansamot. Sai pargomgom ma ulos on di hamu itongku. Dang i. Jadi sai dipadao ma sian Tuhanta parsaiton di hamuna itongku. Sai ganjang ma umurmu. Sai dapot ma na pinasinta ni rohamuna. I ma pahompu, maranak, marnini, marnono hamu ma. Ito da. Pos ma rohamu ito. Songon didokkon ni umpasa ma di ito. Dang i. Andor haluka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Naung saur matua ma hamu patogutogu pahompu, marnini marnono. Boti ma ito. Amang pargonsinami. Gabe amang, gabe. Baen hamu do hombar tuson do amang burji. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hita hipas jala horas-horas, jala bengkeng saur matua hita be. Anak di nunga gabe helaku, boru di nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap hundul hita tu dolok tu toruan. Horas, horas, pir ma pongki palualu pansongon. Pir ma tondi patondi di juma pangomoan panggabean. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap hundul hita tu dolok tu toruan. Langsung nama tu horas. Horas, amangboru. Mauliate, langsung ma muse tu ulos hela.